azoba ineza y'Imana muri mose kandi kugenda ikivunga Imana yavuganye nawe yovugana nawe bigahinduka na mose byarahindutse yirondere mu gatondo saa sita ku mugoroba aho abantu batokugeza Imana izohakugeza amen amen aho abantu batokwicarika Imana izohakwicarika Imana ntireba nk'abantu Imana itorana ku butoni Imana ntireba akaranga Imana ntireba imyambaro yaba yaba imyambaro nabarafusha kwambara amen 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 aha bisi si iwacu kandi ingenzi iraruha ingenzi yiri waho nta munezero igira nta mahoro igira umugabo arakwanga famiye ikakwanga ukaza wakwirukana ukabwisa atari iwacu baza batsinze urugamba bazobanira datakara amen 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 iringira Imana byisi birahera n'amashuri karisa yandi wa mugabo we hindukirira umuremyi wawe wa mwigemewe hindukirira Imana yawe ibyo utabonye mu muryango Imana izohezera ryawe amen amen agihe naripfuye narengewe n'Imana
karabisengera mwanya bica bihera urabona uyo araguterura akagutungukana ku nyene amwibutse ku gasenti ko bamumazikanye nubona ayo mazi agiragira nk'ukuntu ubona arafunduruwe oya oya wari ubona ko arafura ubona ibyo ujyanye niyo ko baratamba uyo nawe n'amazi wibaza ngo umuntu afite amahirwe muri ino si ubona ufite ubutunzi bwiza umuntu afite amahirwe nawe umuryango wawe waramutaye akabwira imana ubona umuhigo muzima abantu barabara muze kuve batabagonga ahubwo ntibatwibe muveyo haleluya ntabwo batatwira ndababwira kino gitondo bari kubereka amashenga kubera amashengero ari menshi ibyaha ari byinshi nta cyaha mukigisha mu ishengero mwigisha ibigisha ngo poke ya baraka umugabo agakora imirimo ari umwarimu afite abagore babiri umuntu akajya mu mirimo ngo umugize revera kubera yize english umurongozi ufite amashuri ni mpemuye amena hiyo kweli baba hiyo kweli kabisa Amen. Haleluya. Amen. Urabona kunyene mu ngano. Yesu nashimye. Amen. Hariho abari barengana ngo bajimekanye ibirofa. Bajya bavuga ntibagira icyo bakora. Ariko hari bangugenda. Amen. Baramusemu imbere y'Imana. Amen. Amen. Reka bamara kutagira ijambo. Haleluya. Umunsi Imana ikwiye. Amen. Haleluya. Amen. Mbega Imana ikomeze gute. Haleluya. Amen. Umugabo wivuga kuri. Umumama wivuga kuri. Umwigeme wivuga kuri. Mutagira irari y'ibyisi. Avuga ati naho nogenda niwe mbisagara. Nzogenda nibangage. Amen. Mana we mana uri mana y'amahoro. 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 Haleluya. Haleluya. Amen. Isumba byose ni iki? Unatagiriye iki? Kuko butumwa umuhaye amazi y'umubiri nanjye ndaguha amazi y'ubugingo. Ibi byose Uwiteka arakubwira ati sibyo yakuremanye. Amen. Rove bonde gloria. Oni twongere kuko gushaka kwacu kuba mu mitima. Ibi byose Imana ntibyemera. Ibi ni iby'abagabo. Umwana w'umugore nk'uyu yani w'abana benshi. Imana. Kandi Imana yarakuziganya uba warapfuye. Yakunda yindi minsi ibitagira umumaro. Wangeretse gukomera kwawe nanjye Mana nzahora ngushima. Yeretse gukomera kwawe nanjye Mana nzakwama ngushima. Wangeretse gukomera kwawe nanjye Uwiteka nzahora ngushima. Gukomera kwawe nanjye nzakwama ngushima. Nzahora ngushima. Nanjye Mana nzahora ngushima. Nzahora ngushima. Nanjye Mana nzakwama ngushima. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Yesu
ashimwe Amen. ariko nagombaga mbere babandi atamuka bakiriho wasisita imana iguhaye umugabo Amen. bariya na biriya oya ngo baramuhemuye Amen. umwige mutagira agasemba umwige mutagira amarabara isigaye imana igikorera naraseri wawe yambaye ipantaro nawe ukagira gutya naragira gutya byungana gutya Turi hano. haleluya irwa n'icyumba kerekana Ikibona. Ikibona. uraririmba bararirimba ijwi ryawe riva ku mana nove bonde kori urabivamo irya jwi ryawe waririmba imana izokongana wabonye ko haleluya Amen. iyo muri abamama mukambara amapantaro bwambure bwanyu buba buri hejuru haleluya Amen. haleluya Amen. wose musoni yari umukozi w'imana ariko darira mumenesha ibanga wowe samusoni urazikunda gukunda jewe ndashaka kumenya imbaraga zawe yewe darira urazikunda gukunda imbaraga zanje ziri mu mushatsi bace bamwica ngo banakumenyera birwa n'icyumba wambara amakanzu wambara amajipe ugende nk'abandi urabona kumwe n'abana b'imana ko naho batuzi ibyo bikugize ibyo bakugezeho ingoma yawe ingoma yawe ingoma yawe ingoma yawe Uburundi nzizo isi yose nzizo ukuri nzizo nzizo hangu nzizo hangu Nizohanguka. Amen. Amen. byomanuka ingoma ya mesiya abisoha Amen. haleluya Amen. haleluya Amen. nta rubanza rutagira iki heraba imiganiriro ni na kabiri kuvugwa neza kuruta kugira ubutunzi bwinshi kandi kuruta kuba urangiranwa yesu ashimwe Amen. utuma na benshi ukagirane haleluya ewe mugabo wakavuga gute umugore wakavuga gute umuryango wawe wakavuga gute haleluya yesu ashimwe haleluya haleluya iyo mugeze mu masengero iwanyu haleluya agomba agatero haleluya iyo mugeze mu masengero iwanyu babarira ngo iminota 15 ngo turarangije ubutumwa ngo tugende muri komite aba bahindura hanze babasubira kugirana ugaca imbere y'imana ni kwicara ukanata ijambo ukarya mu izina ryawe Amen. ubuserema hanze ni habi haleluya Amen. hanze ni habi va mu mubiri uje mu mwuka abagore ingo zarasambutse nta munezero ukizimu haleluya nimufate umwanya wo gusenga ingo zanyu erega abagabo banyu babafebe yirirwa kurondera karasiyo arondera amahera y'inzu amahera yo kukwambika erega hari umwanya wo gusenga musenge urugo rurimo imana ruba rurimo byose Amen. Amen. n'amasemineri bagikoresha haleluya ngeze ndi pasitori ntabwo ndi revera ntabwo ndi apotre haleluya ndi umwanya Amen. haleluya ndakubita kandi bisa nacyo haleluya ntabwo haleluya yakubona akazi atunganya ameza merana n'umumama atanga agasemba n'umumama atasharagira n'umumama atanziragira n'umumama agasabira abandi nabi yuzuye mpemu n'umubyeyi nawe ukamubwira imbabazi ariko umuntu atunganya ameza merana kujya mutavugana ntabwo muri muramukanya amahoro y'imana agatarabutse haleluya haleluya yagasiwe gutungana abarokore yobeka umuntu wamenye imana kega n'utayimenye ibintu byose mu isi ntikivanga gusa ubwo wowe uhagaze ngaha wubaha imana nawe wose urabyuma bivuga mu izina ryawe Amen. n'abose bahagaze ngaha abose bahagaze ngaha haleluya bari mu biro none siko uragendagenda uhura wahura n'umugezi ukaguha bibiri abana bakarya yesu ashimwe
uzokore muri ino izoguherekeza mu izina rya Yesu bakazi wagize wari wagize neza ba bandi banyarukari imana umaze gupfa izoguhora ko iyo mirimo nawe iguha ubwami ariko amaparasitera waguze n'amamodokari waguze n'amabizinesi waguze ibyo ntibizohagarara imbere y'imana kuko ibyiza byose wakoze bizoguherekeza mu izina rya Yesu Amena. iyo umuntu amaze gupfa yakoreye imana neza imirimo myiza yakoze iraza ikamuherekeza mu izina rya Yesu Amen. haleluya Amen. kandi ndababwira haleluya Amena. ujya yari Yesu yashimwe yari yambaye ipantaro yariko n'ibindi byose muga imana yagomba hari imana yagomba kuvugana nawe haleluya Amen. ntumucira urubanza nawe mw'ibyo bitenge wosanga uri hari uburozi Amen. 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 Hiyo kweli kabisa. Hiyo kweli. Hiyo kweli bambie. haleluya Hiyo kweli. wewe haleluya Amena. haleluya Amena. iyo umaze nk'indwi zibiri utagenda imbere y'imana ntagomba urwaye malariya lendi mari dimerekere digira divangere sabe didima usanga no kuwa mungu bariko baradusibika bariko barondera ubuzima yesu nashimwe Amen. haleluya Amen. je nari maze kwezi lokende ndwaye ariko mama kaje ko kagenda neza nabwira imana ati numvise ndose mutenda numva nakoma ingoti imana ngiye gukomera ndi mu gisagara kurangire awakunde mana nzamushima cyane Aho wanguye mana ndakoma kushima cyane. Aho wanguye mana ndakoma kushima cyane. Aho wanguye mana ndakoma kushima cyane. haleluya Amen. Nehemia, dole kachira kata. Roma kuwa Musa. Basimekwa, ya Musa. Baseka kama abo, yo munyarwa. Nemera kuyereka. Kata kata lai. Bari, kata kubale wakiri. Nabujije kuvuga amafoto. Cyari muri. Bamugize cyo kuba Imana ibaheze. Reka mu byo warimo Imana. Haleluya. Amen. Ariko aravuga neza ari uri Imana ikumugisha mu izina rya Yesu. Wahindukira wamuvukana ijido ingumi mugabo wanyenyekeye abo bakakwindua Amen. baguteteya Amen. cyobaje mwisera abantu gusumba Imana genda siyoboye kajya mu mugambi w'Imana wabaje inyuma Imana ikimbere ugeze ku mugambi Amen. abantu batogushikana abantu batogugeza uwo mugabo ntabasuzugurana iyo ugendanye n'umuntu yize yamaze kuronka amafaranga umuramukije agira ngo agira gute wanumukora mu biganza ufite ariko iyi ni inyama y'ibyondo wapfuye mu gatondo yabizere Yaboze. haleluya wamubwira ati Yo alo kweli, yaboze. ndagukeneye jewe ndibyize reka nta murabi wawe gusa ujya ndinze nzi wawe hari ijambo amazeho gusa haleluya Amen. haleluya Amen. ashobora kuba ari mwene nyoko amaze iminsi itatu adateka we n'abakozi ngo barabisesa wibagiye aho Imana yagukuye haleluya Amen. n'umuboya kumugururira arinda kukubaza ndababwira ukuri umunsi Imana yabaye bwize ku buzima bwanyu muzoyira umuntu yakurondera ngo muvugane abana banyu bakiga ku mashuri muriha za miliyoni umwana ukamuriha miliyoni ebyiri uwundi ukamuriha miliyoni ese wamurihira n'amagana abiri ubwenge butangwa n'iki rekera ubwoko mana amasoko rekera ubwoko mana rekera ubwoko mana Imana iraheka. Imana iraheka. Imana iraheka. Imana iraheka. haleluya Amen. n'indi Imana itahetse